experience more of God, you need to make room for more of God. The level uNkulunkulu omuzwa ngayo i level omenzele i room ngakhona. Izinto ozibonayo ofakaza ngazo, it is according to the measure that you have allowed God space into your life ngakhona. Uma ubona uNkulunkulu kancane, kusho ukuthi space omnike sona uNkulunkulu empilweni yakho sincane. Make room for God. Genesis chapter 32. Ngiyabonga uNkulunkulu for this day, for Wednesday, ilanga le fasting and prayer, and I thank God for the new mandate that he is giving us sibandla, and I thank God for you and mother, how we are approaching 2026 and how we are making it a priority or a mandate to serve God has impacted or is about to impact iSlovo ngenye indlela emangalisayo, and I'm seeing yona ingapheleli la iSlovo, but I'm seeing it expanding. In my heart there is this thing uNkulunkulu ayibekile for God to enlarge our territory, to expand our territory. But for us to do so, for us to expand or to enlarge our territory, we need to start here. So now, Genesis chapter 32 verse 22, siyehla nayo. Sehla nayo siphelele ku-28, verse 28. Ifundeka ngale ndlela uvesi 22 ukuthi wathi u-Aroni, "Ulaka lenkosi yami malungavuthi, uyabazi abantu ukuthi bathanda ububi." 23 Ngokuba bathi kimi. Whoa, mama, chapter 32, chapter 32 verse 22. Isihloko sithi uJakobe ubambana noNkulunkulu. 22 Wavuka ebusuku, wathatha omkakhe ababili nezincekukazi zakhe ezimbili nabantwana bakhe abayishumi nanye, wawela ezibukweni elithiwa iJaboki. 23 Wabathatha wabawelisa emfuleni, wakuwelisa nalokho anakho. 24 Wasala yedwa uJakobe, kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. 25 Esebona ukuthi akamahluli, wathinta esikhonxeni senyonga yakhe, waphinyazeka uJakobe esikhonxeni senyonga esebambene naye. 26 Wayesethi, "Angihambe, ngokuba sekuyasa." Kepha wathi, "Anginakukuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga." 27 Wathi kuye, "Ungubani igama lakho na?" Wathi, "NginguJakobe." 28 Wathi, "Igama lakho alisayikuthiwa uJakobe, kepha uIsrayeli, ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba." Father, bless your word. May it find refuge in our hearts. May it work mightily in bringing forth order and your purpose empilweni zethu. We pray, Heavenly Father, that may it continue to enlighten our way. As Heavenly Father, we stick unto its teachings. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we thank you. Amen. Hallelujah. So, the Bible here, ikhuluma. It's something lesalazi bazalwane. The way silazi ngakhona, sometimes sinokulisho nje, sifakaze ezi-illustration ukuthi siyahlala noNkulunkulu, sishile noNkulunkulu, silwe noNkulunkulu, haleluya. But I want us to look at the concept of preparing more room for God, hallelujah. Now lithi iBhayibheli, uJakobe, uverse 23, utha 22 ithi, on the very same night, hallelujah, the very same night, uthatha abantwana bakhe konke nomkakhe and all of his position. Then uverse 23 athi wawelisa konke, wawelisa konke. So now that act of ukuwelisa konke was Jacob physically removing izinto, but in the spiritual he was opening space. We have so many things, umother wishile lentele on Sunday, that we have so many things ezindlini zethu which we idolize, eziphenduke abonkulunkulu kithi, and kwesinye isikhathi we're not even aware ukuthi sesiphenduke onkulunkulu. So now, for the sake ukuthi uJacob azokwazi ukuhamba kahle noNkulunkulu, he decided ukuthi awelise konke. Akakhethanga ukuthi hayi, lokhu ngathi no, konke, because now when you intentionally make room for God, you are literally allowing yourself to experience more of God and to allow yourself to receive more from God. Ike yathi inceku ishumayela lana, ubrother Thusi, wathi the way sigcwele ngakhona ngezinto, uNkulunkulu akasane space ukuthi angabeka, anga-adda, because kugcwele. We keep praying for other things from God, but now there's no room for God to pour because kugcwele. Uye wayenza umfanekiso, wathatha amabhegi, wathatha ingubo, wazigcwala. Sinjalo bazalwane, God has no more room for us, but now we have idolized all of these things as around thina that sesikhonza zona indirectly kwesinye isikhathi. So now God wants us to enter into 2026 with so much room for him that when we begin masehla nayo, lithi iBhayibheli, Jacob wrestled with God the whole night to a point whereby God had to dislocate his hip. So now I begin to understand ukuthi ukuhlala noNkulunkulu or ukuhlala kuNkulunkulu or ukuba kuNkulunkulu has the ability or has the effect, sorry, to dislocate you. What does that mean in the spiritual or in the spiritual realm? Being dislocated means, ngamanye amagama, sowutshintsheke ukuhamba. Amen. Amen. Yeah. In the physical, mawudislocatekile your hip, ukuhamba kwakho akusafani. You see, now I'm walking normally, but once anything happens to my hip, ukuhamba kwami kuyohluka, kuyoba different. I'm going to walk in a different manner. So technically, God dislocating Jacob was God rearranging Jacob's walking, ukuthi Jacob akusamelanga manje uhambe njengoJacob, because njengoNkulunkulu there's something I want to do to you, Jacob, engeke ngifuna ukuthi uqhubeke uhambe njengoJacob. When we continue to read, lithi la sihamba khona, ingelosi athi, "Jacob, angiyeki noma sondislocatile, angiyeki, because kunento engakayenzeki. So shintsho okuningi, but there's still one thing that you haven't changed. You haven't changed my identity." Lithi, "Therefore you will no longer be Jacob, but you will be Israel." So the purpose wokuthi uNkulunkulu atshintshe ukuhamba kwaJacob was for him to enter into the position of walking like Israel. So when we make room for God, ngamanye amagama, we are making room for our own transformation nakhona. Ukuthi noma sisihamba ngaphandle, ihamba kwethu kusifakazele ukuthi laba basebahamba noNkulunkulu ke manje. When you read the Bible, lithi bekhona nana uPaul bekathi makandlula khona, isithunzi sakhe was able ukuheala abantu. Masohamba noNkulunkulu, singa occupy indawo yakho, even the territory begins to recognize ukuthi le ndoda la isahambi yodwa. Umuntu ohamba that drinks, but Christ that drinks in me. It's because he understood ukuthi for that to happen, he had to open enough room for God to occupy every corner, every room, every inch of his life. Ukuze nala hamba khona uPaul akusak into eyenza ukuthi Paul and Silas le ntombazana ngoshumayela ngayo manje ukuthi baze bafakaze ukuthi labo bangamadodana bangamadoda kaNkulunkulu abakhonza uNkulunkulu ophilayo. It is because bengasakhulumi bona or impilo yabo bengasafakazi ngabo. They were no longer Jacob, they were no longer Saul, but they were now Paul, they were Aki. Ukuhamba kwabo, their stature, how they walked, how they presented themselves, how they talked, all they present was bevela uJesu, bevela uNkulunkulu, yonke into bethi uNkulunkulu kibo. Ingakho phela akusaphili mina kodwa sekuphila yena. Eyami impilo yona sengishaya indiva, kodwa yonke into yami ithi Jesu, Jesu. Ukhuluma kwami ukuthi Jesu, ukuhamba kwami ukuthi Jesu, ukuhlala kwami ukuthi Jesu. Everything ithi Jesu. We need to come to a point whereby we open so much room for God that yonke into nje, yonke into yethu ithi uNkulunkulu. Opening up room for God. Welisa konke. 2026 isikhathi ukuthi manje mean business with God and mean business with susa konke ukuthi wena ukuthi konke kwaNkulunkulu akuze. Be intentional with God. Be intentional with God. uNkulunkulu ufuna abantu abazozinikela bathi, "God, I am ready to work for you. I am being intentional. What do you want?" Ooh. Be intentional with God. If you want to see change, open up more room for God and you will see God making the change. You will see God making the change. It is not by might, not by power, but by the Spirit of God. And the children of God are filled with the Spirit and are led by His Spirit. Therefore, kunezinto ezifuna ukuthi nje wena ugcwalise uNkulunkulu kuwe empilweni yakho. Uthi mawuhamba nje. Let us open room for God. Let us be intentional this year, bazalwane. Let us be intentional. Let us be intentional. Let us be intentional. uNkulunkulu. Let us be intentional. Let us be intentional. Ithi inceku mayifakaza yathi, "Seek first the kingdom of God and everything shall be added unto you." Ngamanye amagama susa konke ukuthi wena qala bese ufune konke ukuthi uNkulunkulu bese ubona ukuthi uNkulunkulu makalethe konke kwakhe kuza nani. Jesus. The Bible says that everything that comes from above, it's good and it's perfect. Uma ungasusa kwakho kukhona izinto ezikunqo ezikulindile eziza nokuthi wena uvulele uNkulunkulu indawo. Let us see God intentionally, bazalwane. Thank you.